ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa. E anochi aki Señor kaminda bo yunan por bin huntu pa studia bo palabra. Duna nos e forsa Señor asina ku nos por komprondé bo palabra i nos ta gradisí bo tambe pa tur e e bunita testimonionan Señor ku aba hasi posibel ku hende por konta awe. I hiba nos den e studio aki pa medio di bo Spiritu Santu nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Ok, laga mi wak di ya. Ok, nos ta bai avansá e ora ei rápidamente. Nos ta bai riba e pantaya, laga mi wak. Nos a keda aki nanan. Ya, nos a keda aki nanan. Bueno, bia pasá nos a kue, nos a yega, nos a splika algun partinan ku Dios ta un Dios ku ta revelá futuro, no ta bèrdat? Ku Dios no ta laga su yunan den skondí, den skuridat, sòri, i p'esei Dios a duna nos profesia. Ora nos ta kòrda djis pa nos djis un ratu bai bèk riba e versíkulo di dos Pedro, nos bai djis bèk kinan pa nos kue un parti pa nos por avansá. Dos Pedronan un diesnuebe te ku bintiun ta bisa nos, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora ku dia habri i strea di mardugá sali den boso kurason. Ma komprondé esaki, promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura No ta un asuntu di interpretashon personal i pasobra nunka profesia wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di spiritu santu. Anto, nos ta bai pone tambe un énfasis pasobra wak awe nos sabi ku Dios a duna e don profétiko, pero ta p'esei tambe e enemigu tambe a instalá su profetanan. Ke men Dios tin su profetanan, enemigu tin su profetanan, Dios tin su sirbidónan ku ta splika e profesianan aki, pero enemigu tambe a instalá su hendenan ku por splika e profesianan, pero di un forma otro fo'i loke Beibel ta siña. Laga nos wak den dos Pedronan dos unu, na e parti lila, e ta bisa, Ma profeta falsu tambe a lanta meimei di boso, di e pueblo. Meskos ku lo tin tambe siñadónan falsu meimei di boso, kendenan lo introdusí na skondí herehianan destruktivo, asta nengando e shon ku a kumpra nan, trestiendo destrukshon repentino riba nan mes. Oké, dus Dios tin un pueblo. Nos ta bai wak un beki ku tin e profesianan aki ku ta komprondé nan. Nos ta kòrda nos a studia bia pasá, e buki a wòrdu seyá, despues di na fin, na tempu di fin, e buki ta wòrdu abrí. Nos ta kòrda? Anto yori akinanan Dios ta buska nos, pero tene kidou, tin profeta falsu tambe meimei di boso. Tin siñadónan tambe falsu meimei di boso. Ke men, di otro palabra, nos mester ta hopi alerta awendia. I no solamente esei, pero si Beibel ta bisa nos ku dor den su Palabra mes nos ta haña e interpretashon, dus awe nos tin ku buska tur kos den su Palabra. Oke, nos ta bai avansá kaminda nos a keda bia pasá. Laga mi pone riba pantaya. Anterior ei no se keda aki nan. Ok, bia pasá. Um, laga mi wak ta dikon e ta mand'é nan. Ok, no se keda aki nan. Ya, el a kambia. Anto kaminda nos a lesa di e hòmber ku lino fino. Ban res'é atrobe. Ken por les'é? Revelashon dies, versíkulo sinku te ku shete. Tin un ruman ku tin e por les'é òf riba pantaya por wak e? Mi ta les'é. Ok, dal bai no. I e angel ku mi a mira pará riba laman i riba tera a lanta su man drechi na shelu i a hura pa Esun ku ta biba pa semper i semper, kende a krea shelu i e kosnan ku tin den dje, tera i e kosnan ku tin den dje, laman. i e kosnan ku tin den dje, ku lo no tin tardansa mas. Ma den e dianan di bo di e bos di e di shete angel, ora ku e ta kla pa toka, e misterio di Dios lo ta kumplí, manera el a anunsiá na su sirbidónan e profetanan. Ok. Mira, dus no tin tardansa mas. Pasobra dikon? Ora nos ta kòrda e angel a bisa den Daniel ocho dieskuater, pasobra e ta bisa kuantu tempu, laga nos bai un ratu einan, kier sa mi no a inkeda e slide, pero si nos por bai den nos Bijbel, nos ta kue Daniel ocho dieskuater. Ok, Daniel ocho dieskuater. No, nos ta bai ku e ocho, diestres i dieskuater. I ora nos ta kapta mas mihó Revelashon dies, sinku te ku shete. Ok, tin un ruman tin e por lese Daniel ocho, diestres i dieskuater. Ya. I e ora ei mi a tende un I e ora ei mi a tende un santu ta papia. I un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu, kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? I el a bisa mi, 2300 anochi i mainta. E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ok. Bon, dus aki nos ta resa na diestres, e ta bisa bo kuantu tempu e vishon aki di e sakrifisio di tur dia lo dura. Dus eigenlijk tin un e hende ke sa kuantu tempu. Anto kinan di Revelashon dies shete ta bisa ok lo no tin tardansa mas. Ok, den den seis sorry. Dies seis ta bisa ku lo no tin tardansa mas. Ok. Awor aki den e e profesia aki di 2300 dia Ok, bo tin un parti ku ta kumpli promé, esei ta esun di e tempu, tempu i mitar di un tempu, ku ta 1260 aña, ku a kaba na diesshete, dus aña diesshete nobenta i ocho, mi kere mas despues lo mi mustra esei. Anto e ora bo ta haña Daniel 12, versíkulo shete, mi ta bai les'ele, e ta bisa, I mi a tende e hòmber bistí na lino, kende tabata riba di e awanan di e riu, ora ku el a hisa su man drechi i su man robes na shelu i hura. Ok, laga nos wanta un ratu einan. I ora nos wak bek na links di e pantaya, den e versíkulo seis, nos ta mira ma highlight e pretu ku lèter blanku. Anto e ta bisa den e seis, I a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper. Ok, anto den e versíkulo mas riba, Sinku bo ta mira e ta hisa su man drechi na shelu. Ok, esei ta Juan aña e vishon ei. Anto yori Daniel, hopi aña promé ku Juan a por a nanse, Daniel a biba, i Daniel tambe a mira e mesun kos den e kabamentu di su kapítulo, el a skibié. Anto el a bisa tambe ku el a mira un angel bistí na lino ku tambe a hisa su man na shelu. I a hura na esun ku ta biba pa semper i semper. Nos a mir'el e konekshon di revelashon, loke Juan a haña, i tambe loke Daniel a haña. Dus nos ta mirando ku Daniel awo, e buki mester a wòrdu seyá, nos a kòrda nos a papia di dje siman pasá, i awo Dios ta mustra Juan ku e buki mester wòrdu, òf e buki a wòrdu habrí. Ok, anto e ta bisa e ora ei ku lo ta pa un tempu, dus na Daniel 12, 7 mi ta awor, na e parti pretu ku kòrá, lo ta pa un tempu, tempu i mitar di un tempu, asina ku nan kaba di destruí e poder, destruí e poder di e pueblo santu, tur e eventonan aki lo keda kumplí. Ma pa loke ta mi, mi a tende, ma mi no por a komprondé, asina mi a bisa mi Señor kiko lo ta e fin di e eventonan aki. I el a bisa, Sigui bo kaminda, Daniel, pasobra e palabranan aki ta keda skondí. i seyá te na e tempu di fin. Dus ki ora ta e tempu di fin, mi rumannan? Ki ora ta kuminsá, òf mihó bisa asin, ki ora e ta, sí, ki ora ta kuminsá e tempu di fin? Diesocho kuarenta i kuater. No. Esei ta e final di e 2300 añanan. Pero e tempu di fin ta promé. Diesshete nobenta i ocho. Korekto. Diesshete nobenta i ocho. Oké. Dus na diesshete nobenta i ocho tempu di fin ta kuminsá. Ta p'esei ora bo wak e, e ta bisa lo ta pa kuantu? Tempu, tempunan i mitar di un tempu. Dus, den otro palabra, tempu ta un aña, tempunan dos aña, mitar di un tempu ta mitar aña. Dus, tres aña i mei, den e kaso aki ta 1260 dia, pero nos sabi ku den profesia un dia ta konta pa un aña, dus 1260 aña. Ok, dus na final di e 1260 aña, anto e ora ei fin di tempu ta kuminsá. Ok, nos ta bin bek despues riba dje, pero ta importante, pasobra nos ta bin riba dje ya bo tin un pida background kaba. Ok, ban sigui wak. Si e parse dificil, no preocupa, segun nos ta bay amplia, bo ta bay mir'é mas kla. Ok, awo, den Revelacion dies, nos ta bay sigui amplia. Tin ruman por lesele, versiculo ocho te ku diesun. E ta bisa, I e bos ku mi a tende for di shelu, mi a bolbe tende ta papia ku mi, bisando, Bai, kohe e buki ku ta habrí den man di e angel ku ta pará riba laman i riba tera. I mi a bai serka e angel i a bis'é pa duna mi e buki chikitu. I el a bisa mi, Tum'é i kom'é, i e lo hasi bo stoma marga, ma den bo boka e lo ta dushi manera miel. I mi a tuma e buki chikitu for di e angel su man i a kom'é, i e tabata dushi manera miel den mi boka, i ora mi a kaba di kom'é, mi stoma a bira marga. I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo i nashon i lenga i rei. Tremendo. Amen. Ke men di e ta bisa kinan den Revelashon, Juan ta haña e vishon akinanan i Dios ta bisa e tene ki tuma e buki chikí. Nos ta kòrda kiko a pasa ku Daniel den Daniel kapítulo dos? Dios ta bisa Daniel seya e buki, pero den Revelashon dies Dios ta bisa Juan tuma e buki, anto ora ku Juan a tuma e buki ku ta ku ta tabata seyá pero a wòrdu abrí, tuma e buki, dus dor ku e ta abrí, Juan por a tum'é, Juan por a kom'é. Kome ta nifiká ku bo ta bo ta bo ta tuma e palabra. Ta berdad, bo ta aseptá e palabra, bo ta proklamá e palabra. Esei ta tuma e palabra. Esei ta kome, por ehèmpel. Anto ki ta pasa normal ora ku nos kome, e bo ta kome promé, despues ta bai stoma. Ta berdad, esei ta e proseso normal. E por bai stoma promé kaba bo ta kome, no. Bo ta kome kaba ta bai stoma. Anto hopi bia Tin kumindanan ku ta parse dushi, pero por ta la kai malu. Ta bèrdat? Por ta e stoma rechas'é, por ta baña un doló di stoma. Kiko ta? Dus den e kaso aki, profétikamente, e mensahe tabata dushi. Ta bèrdat? So, so e, e, e mensahe, ora bo haña un, un mensahe úniko asin ki ta proklamá, bo ke proklam'é, bo ke present'é na tur hende. Pero e Echo ora nan a kabi present'é, e mensahe aki finalmente a bira marga, e lokual ku nan a pasa den tabata un eksperensia marga. Pero wak awor, nos ta wak den Daniel 12, e ta bisa hopi lo wòrdu limpiá, purifiká i refiná. Ok, ora nos bai bèk, Revelashon, links riba bo pantaya, versíkulo 11, dies 11, e ta bisa bo, bo mester bole profetisá tokante kiko? Hopi pueblo, i nashon, lenga i rei, anto ora bo wak den Daniel 12, dies na banda rèks, Bo ta mira ku Dios a bisa Daniel, Hopi lo wòrdu limpiá i purifiká. Ke men, den otro palabra, bo ta mira un konekshon entre e kabamentu di e buki di Daniel, e se e buki seyá, anto ku Revelashon tambe ku e buki ta wòrdu abrí bèk. Kòrda bon, Dios a duna nos profesia komo un lus pa lusa den e lugá skur, no ta bèrdat? Dus Dios no por permití e buki keda será. Nan nos wak un rato riba pantaya, bo ta mir'ele, ma purba pint'é dje forma, but'é dje forma aki, bo ta mira Daniel 12 i Revelashon 10, tur dos ta demostrá e mes un kos. Alright, ban avansá. E ta bisa, E buki profétiko a wòrdu seyá den Daniel 12, 4, E buki profétiko a wòrdu habrí bèk manera nos a mir'el na e tempu di fin, dus na diesshete nobenta i ocho, dus di e tempu ei bai ariba, e nan a kuminsá studia bèk ku tur eseinan, dus e buki a wòrdu habrí, konosementu a oumentá, manera Daniel 12 ta bisa nos, siensia ta oumentá, dus konosementu. E ta bisa e òrdu a wòrdu duná ku bo mester Bolbe profetisá loke tin den e buki ei, E pueblo di Dios, esta esnan di kurason puru, lo komprondé e profesianan aki, lo profetisá nan, i tambe esnan di kurason impuru lo no komprondé e profesianan aki, òf si nan komprondé mes, nan lo no profes'é. Kiko mas? E ta bisa, P'esei Dios a bisa Juan pa e skibi e profesianan, i el a pone un bendishon pa tur ku lesa, tende i skucha. Esei ta Revelashon kapítulo unu i e vèrs number tres. E ta sigui bisa, E profesianan ta ta kontené e historia di e mundu aki. Dios ta revelá e futuro di e mundu aki den su detayesnan. Dios no ta tene nada skondí. E pueblo di Dios tin un mensahe pa prediká debí ku nan a risibí e kontenido di e buki chikí. Ki maravioso awe nos Dios ta, no ta bèrdat? Ok, laga nos bai ora si tin un ruman por lese, Revelashon 12, 17. Te ora nos ta bai wak kiko e ta bisa nos. Revelashon 12, 17. Sí, tin ruman tin e? Of por wak riba screen? I e dragon tabata furioso riba e muhé, i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Juist. E ta bisa e ora ei den Revelashon 19, dies, Awor, i mi a tira mi kurpa bou na su pia pa ador'é, i el a bisa mi, No, no hasi esei, mi ta un ko-sirbidó di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Enton ta bisa bo, Adorá Dios, dikon? Pasobra e testimonio di Hesus ta kiko? E spiritu di, korekto, e spiritu di profesia. Ke men, ban ariba bèk, E dragon tabata hasi furioso i kiko mas tabata hasi ku e santunan? No lubidá nos ta studiando e profesianan di fin di tempu, dus den e konekshon di e pandemia i tambe e guera aktual, dus nos ta bezig ta link e kosnan na otro pa no wak unda tur lokual ku nos ta mirando awe ta hiba. Pero nos no por simplemente bula bai na loke ta tuma lugá awe sin bai bèk den pasado pa wak kiko tuma lugá en yori nos por kana kuné tiki tiki pa nos por yega na e na lokual ku ta pasando awe. P'esei mi a bai di kuminsá na komienso promé ku mi yega na nos tempu. Oke, dus tin un guera. Mira, nos a splika di siman pasá ku diabel gusta guera, no ta bèrdat? E dragon, den e promé sentido, ta representá diabel. Oke, den e di dos sentido, nos a kòrda tambe ku e pueblo di Dios a wòrdu persiguí. Este muhé, muhé ta representá Dios su iglesia. Dus, Diabel a persiguí Dios su iglesia i a bai pa hasi guera ku nan kontra esnan e resto di desendientenan, pero nan tabatin algu speshal i p'e rason e diabel tabata persiguí nan. Ki nan tabatin? Dos kos. Dos kos ku a buta diabel hasi guera. Ok, unu i dos. I e testimonio di Jesucristo. Ku ta e. Ku tin e testimonio. Juist. Anto ke ta e spiritu di profesia. Korekto. Juist. Ke men dikon, un bek nos bai wak dikon, nos bai wak awor den Dos Reinan, anto mi ta bai lesele, anto nos ta bai mira e rason dikon diabel tin rabia riba e iglesia di Dios. Wak awor. E ta bisa Dos Reinan seis, ocho te ku diestres. Awor, rei di Siria tabata hasi kiko? Guera kontra Israel. I el a konsultá ku su sirbidónan, bisando, Na tal i tal lugá mi kampamentu lo ta. I e hòmber di Dios a manda respondi pa rei di Israel, bisando, Tene kuidou pa bo no pasa e lugá aki, pasobra e sirionan ta bai ta baha bai ayanan. I rei di Israel a manda hende na lugá na lugá di kual e hòmber di Dios a kont'é, asina el a avis'é, di manera ku el a protehá su mes i ayanan mas ku un òf dos bia. Awor, versíkulo 11, kurason di rei di Siria tabata furioso tokante di e kos aki. Dikon? Un bek nos ta bai wak. Ke el a hasi promé? El a yama su sirbidónan i a bisa nan, Boso por bisa mi ken di nos ta na fabor di rei di Israel? I un di su sirbidónan a bisa, Nò, señor mi rei, ma Eliseo a profetisá ku ta rei Israel ta kontra rei, sí, ku ta na Israel, Ne wak kon a skibi ku aki bisa, E profeta ku ta na Israel ta konta rei di Israel e palabranan ku bo ta papia den bo kamber di drumi. P'esei el a bisa, Bai i wak unda e ta pa mi manda kohe presu, i nan a bis'é, Mira, e ta na Dotan. Oké, dus ora nos analisá Dos Reinan seis, ocho te ku diestres, nos ta mira ku tabatin un guera eigenlijk entre Siria i ken? Israel. Awo, e sirionan a skonde, so ta gueranan ta bai ataká Israel, pero Dios su, um, su sirbidó, su profeta, Dios a mustra su profeta e strategianan ku e rei di Siria a traha den skondí. So no tin nada skondí pa Dios. Ok? Anto Dios mustra e profeta aki, i e profeta aki a mustra e rei di Israel, i rei di Israel a aktua mesora, i p'esei nan a skapa for di e sirionan. Anto p'esei e rei di Siria ta bisa, Bon, ta kua di boso a bai konta e rei di Israel? So kon nan por sa di mi strategia? Anto e ora ei, pa mi por ataká Israel, anto e ora ei nan di kuné, No, Eliseo, e profeta, ta e a konta rei. Ta e hòmber di Dios ei so por a konta rei esaki ku el a haña sa. Dus, den otro palabra, rumannan, kiko e pueblo di Dios tabata tin den e tempu di Eliseo? Nan tabata tin kiko? E spiritu di profesia. A mira, pasobra profesia ta revelá e futuro promé ku e tuma lugá. A mir'é, dus Eliseo a mir'é i nan a skapa. Ok, dus esei a lanta rabia di e rei, p'esei e kier a kohe prezu. Ok, Génesis diesocho, dieseis te diesocho, ken por les'é? Nos ta bai wak un pa un kaso mas. Sí. Ya. Tengo dia por letra riba pantalla. Ok, mi ta escuchando y ahora mi ta lese numa. E ta bisa e ora ei, e hòmbernan a lanta for di einan i a wak den direkshon di Sodoma, i Abraham a bai ku nan pa despidí di nan. I Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi? Siendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso i den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná? 19, Pasobra mi a skohé. pa e por ordená su yunan i hendenan di su kas despues di dje pa warda e kaminda di Señor, dor di hasi hustisia i huisio, pa Señor por trese trese riba Abraham loke el a papia tokante di dje. Ke men, Dios ta bai skonde pa Abraham loke ta bai hasi? No. Pasobra siguramente Dios a primintí ku for di su simia lo sali, lo a hasi su simianan manera strea di shelu. Lo ta bai tin hopi desendiente. Pueblo di Dios lo sigui mas avansá for di for di Abraham. Esei nan ta bisa e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Ok, ban sigui wak kiko mas tin. E ta bisa yori Amos 3:7 ta bisa siguramente Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan e profetanan. Dus e tipo di Dios aki nos ta sirbi awe rumannan, ku Dios no ta permití nada tuma lugá sin ku e revelá esei na su sirbidónan e profetanan. Nos a mir'é? Un Dios amoroso nos tin. Ok. Ban avansá. Ken por les'é ban mi? Isaías 46, 10. Ruman ku tin e? 46, 10. E ta bisa. Ah, mi la kita fe mi. Ok. Ah, si un otro hende por lesa ta bon, pasobra la kita. E pantalla kita fe mi. Ok. Ok. Kende ta deklará e fin for di prinsipio i for di e tempunan antiguo, kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Ok, tremendo. Dus Dios ta deklará e fin for di un prinsipio. Dios so por hasi ko'i. Bèrdat? For di tempunan antiguo, ke men for di tantu tempu promé, kosnan ku no a wòrdu hasi ainda. Ke men di ta Dios ta e úniko ku por revelá futuro. Wak, e enemigo ora bo bai un kas di di wak karta ke konai, ku sigá ku kiko ke konai, e konai wak e enemigo ta gaña ta gaña hende. Pasobra Beibel bisa bo den Juan ocho 44 ku diabel ta tata di mentira i ora ke gaña e ta gaña for di su mes naturalesa. Ke men e no por hasi nada otro ku ta gaña. Ke ta hasi? Wak e enemigo tambe ta lur bo. Dese tambe sa ku ken bo ta kasá, ku ken bo ta bibá, ku ken bo a papia, ku ken bo ku ken bo a bai kome, e sa tur kos. No ta bèrdat? Ku bo a traha òf no traha, ki bo a kobra, e sa tur kos. Pero, souiso ora bo bai na e kas di di e hende ku ta wak karta, e ta bisa bo bo bida, pasobra e sa, el a mir'é. Pero e futuro, sea e ta trae algu òf e ta gaña bo. Pero diabel no por mira e fin for di principio, ta Dios so por mir'é. Ok, ban wak dikon awor. Nos ta bai wak un ehempel dikon. Nos wak riba pantaya Daniel 2, anto versiculo 17. Wak awor. E ta bisa asina aki. E ta bisa, Anto Daniel a bai su kas i a pone su amigunan Ananias, Misael i Azarias na altura di e asuntu, pa nan pidi kompashon di e Dios di shelu tokante di kiko? E misterio aki. Pa Daniel i su amigunan no wòrdu destruí huntu ku e otro sabionan di Babilonia, e ora ei e misterio a wòrdu revelá na Daniel den un vishon di anochi, e ora ei Daniel a bendishoná e Dios di shelu. I nan a kontestá i a bisa, Laga, dus Daniel, laga e nòmber di Dios sea benshoná pa semper i semper, pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje. Ta e ta esun ku ta kambia tempunan i épokanan. E ta kita rei, pone rei, duna sabiduria na sabionan, konosementu na hòmbernan di komprendementu. Ta e ta esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí, i e sa kiko tin den skuridat, i e lus ta biba serka dje. Na bo, O Dios di mi tatanan, mi ta duna gradisimentu i alabansa pasobra bo a duna mi sabiduria i poder, i awor bo a hasi kiko? Konosí na mi loke nos a pidi di bo, pasobra bo a hasi e asuntu di rei konosí na nos. Wak ta Dios so so por hasi kòke, ruman. Dios so. A mir'el, ki bon Dios nos a sirbi. Wak awo. E ta bisa e rei den Daniel dos, 27, mi sa ku tur ruman tin e por les'é, Daniel dos, 27 i 28. Ok, nos tin e riba pantaya. Ya, dal bai no. Sí? Daniel 27, Daniel 2, 27, 28. Sí. Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa, Pa loke ta e misterio di kual rei a puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni mago, ni adivinadó no por konta rei esei. Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio, i el a hasi konosí na rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den e último dianan. Esaki tabata bo soño i e vishonnan ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. Amèn. Amen. A mirele, dus aki nanan, danki hermana, dus aki bo ta mira ku Dios, wa Daniel a bis'é klaramente e ne kita ni sabio, ni astrólogo, ni mago, ni adivino no por konta rei esaki. Eigenlijk ni mi mes, Daniel a bis'é. Pasobra eso, dikon e misterio aki ta Dios so por revel'é, ke men un ta paso mi ta mas sabí ku nan Mihó ku nan, no, ni ami, ta Dios so por revelá e soño i mi ta bai konta bo e soño, Daniel ta bis'é. Awor, e ta bisa e ora ei, segun mi a sa ke mi a kohe kaba, laat mi wak. Sí, mesun kos. Ok, 29. E ta bisa asina aki. Miéntras abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentu tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro, i esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé. Wak, e koki e ta un speransa pa nos tambe awe. Bo sa dikon? Pasobra den un mundu ku tur kos ta bai di mal en peor, Nos por tin e konfiansa den Dios ku Dios tin kòntròl di tur kos. Eigenlijk asta den nos bida personal mes. Tin ora bo bida mes, nos bida mes, ta manera un misterio, nos bida mes ta manera un, bo no ta mira uitgang, bo no ta mira uitweg. Pero Dios ku konosé bo futuro sa tur kos. So tin ora mi ta bisa Señor, ya, Abo sa mi fin fo'i komienso. De bèrdat? Dus un kon mi por hasi kana den bo stapnan ku bo a bisa. Abo sa kiko ta next. De bèrdat? Abo sa kiko ta biniendo riba mi. Dus eigenlijk mi tin ku skonde den bo. Ta e úniko siguransa ku ami tin. Oké. Dus kiko e rei su pensamentu tabata bai? No unda e tabata bai, rumannan? Unda e pensamentu di rei tabata bai? E futuro. Riba futuro. Ok, laga nos wak, bia basa na iglesia, nos a toka un parti di dje, nos a kue esaki tambe, mustrando ku hende su mente ta bai riba futuro. E ta bisa bo kinan den e website The Nature, e ta bisa bo top climate scientists are Skeptical that nations will rein in global warming. Nos sabi tur bianan ta papiando di global warming, ok? Dus e cientificonan aki ta mirando cu si e mundo aki sigui bay manera e ta bay, anto e ora ey nan ta teme pa futuro di e mundo aki. Ta p'esei si mi ta kòrda, si rumannan ta kòrda, nan ta buska moda pa wak si tin bida riba Mars, ok, si nan por bai biba riba Mars, pasobra nan ta bisa kisas aki poko dia e mundu aki bo no por biba mas riba dje, dus nan a wak si tin bida riba otro planeta, nan kier a buska wak ku tin bida. Ok, dus sientifikonan ta preokupá riba loke ta bai sosodé na unda? Den futuro, mesun kos ku rei tabata preokupá, awe tambe sientífikonan ta preokupá. Oke, kiko mas? Ora bo wak riba screen, e ta bisa bo e ora ei, Den e website The Conversation e ta bisa bo nan ta preocupa pa e mundu di e planeta a e futuro di e planeta aki sorry. E bisa well the outlook is worse than even scientists can grasp. Ke men di ok e kos ta mane mas e ta mas pió e sientifikonan no por gara nan por kue e asuntu tene e ta skapa nan e ta e ta pió por loke nan ta pensa. Ok, dus e mundu ta preocupa awe. Mas y mas hende ta bisando, What do you think the future of our planet will be? Ki bo ta pensa ku e futuro di nos planeta lo ta? Ok, lo e ta asina kayente di e global warming òf e ta nos lo tin un un otro ice age? Ok, nos a mira den sierto paisnan poko tempu ei mes tabata ta vris demasiado, nan a bisa ku e kò nan a vris asina tantu, outonan ta slip, tur kos tabata pega na otro. Ok, nos ta mira ki nan hóbennan tambe ta bisa climate change, young people very worried. Dus hóbennan tambe ta preokupá ku e asuntu di kambio di klima. Den otro palabra, hopi hende ta preokupá eigenlijk over di kiko ta e futuro di nos mundu. Enton nos ta bai wak kiko Dios eigenlijk ta bai mustra nos awe den e studio aki. Ok, ken por lesa Daniel 2, 29 ku 30 pa nos? Daniel 2, 29 i 30. Ruman tin e por les'é? Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro, i esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na a hasi konosí na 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 bo ku na bo kiko ta bai sosodé. Pa, ma pa loke ta ami, e misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu ku tin mas sabiduria den mi ku den kualkier otro hende bibu, sino pa e propósito di hasi e interpretashon konosí na e rei i pa bo por komprondé pensamentunan di bo kurason. Ok. Tremendo. Ke men di Daniel a bira bis'é direct tambe si wak koe no ta ami si, ke men no wak ami, sombra mi no ta mas sabí mi ta, sino ta Dios ta esun ku ta revelá. Tur honor i gloria na Dios. Ok, en tuma e gloria pa su mes, ya ami si por, nan no, no. El a bisa direct ta Dios. Ok. Dus aki awor, Nos ta mira den Daniel dos 31, e ta bisa, Abo, o rei, tabata wak i mira, tabata tin un estatua grandi. E estatua ei tabata grandi, di splendor ekstraordinario, tabata para bo dilanti. Su aparensia tabata teribel. E kabes di e estatua ei tabata traha di oro fini, su pechunan i su brasa di plata, su barika i su beli pianan di brons. A Su pal i pia di heru, su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku e piedra wòrdu kòrtá no ku man, i esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei, i a garna nan e ora ei e heru, e klei, e bròns, e plata i e oro, tur a wòrdu garná n'e mesun momentu i a bira manera bagas riba plenchi di bati maishi den zomer, i bientu a hiba nan, asina ku nan no por haña ni un rastro di nan, ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi i a yena henter tera. Awor, mi tin un pregunta pa rumannan, Unda e piedra ta bin dal? Ta hopi importante pidi, unda e piedra ta bin dal? Manera e teksto ta bisa, e parti abou, kaminda e klei ku e heru ta purba di uni. Ok, tremendo. Ke men, si nos bai bek un ratu, nee wak. Si, no, nee wak. Si. Ke men di ora ku nos para ketu, e e versíkulo ta bisa, manera hermana a bisa hoy, um, segun e teksto e ta dal den e parti ku ta di heru mesklá ku klei. Ok? Dus de otro palabra den e parti te abou. Dus e parti di oro ku ta Babilonia, ku ta e kabes di oro, lo segun historia nos sa el a pasa. Despues di dje a bin un otro ku ta Medio i Persia, esun di di brons, sorry, plata, sorry. Despues a bin Grecia ku ta esun di brons. Despues Roma ku ta esun di heru, esun mas largu, el a reina mas largu. Pero despues el a kambia i pèrdè poder, anto e ora el a meskla, el a keda si, pero el a meskla den e klei, dus e no ta fuerte manera e tabata ta, e tin un parti débil, e tin un parti fuerte. Awèl, e piedra ta bin dal den e estatua ei, den e pida ei di e estatua. Dus e ta representá e ora ei ku Hesus ta bai bin den e tempu di e heru mesklá ku klei ei, ku ta e piedra. Awor, e pregunta ta awor, pasobra awor aki nan ta menasá ku guera. Awor rumannan ta kere ku un atoombom por lo por kaba ku e mundu aki? No. Ok. Nos ta kere ku un pandemia por kaba ku e mundu aki? No. Kiko lo kaba ku e mundu aki? Binida di Hesus. E binida di Hesus. De bèrdat? Amen. Juist, ke men di no manera Bijbel ta bisa no, el a bisa den Lucas 21, Mateo 24, no laga bo kurason bira intrankilo, no ta bèrdat? Ha? Amen. Ora konan ki tuma lugá aki nos tin hasi, hisa nos kabes na laria for di unda nos redenshon ta bin. Anto Juan 14 ta bisa, no laga bo kurason bira intrankil. Ke men di, awe, bèrdat, nan por tira bòm, bèrdat, tin un pandemia, hopi hende muri, pero nan no por yega na un grado di kaba ku tur hende. Climate change, pa bon a ku ta wòrdu presentá, e no por kaba ku e mundu tampoko. No ta bai tin niun desaster natural ku lo bai kaba ku e mundu aki. Dikon? Pasobra Dios a bisa den den Génesis ku el a pone un regenboog, tòg? Amen. Anto e regenboog ta e aliansa ku Dios a sera ku hende. Anto el a bisa nunka mas awa lo no yena e mundu aki pa kab'é. Dus niun tsunami lo no bin. Dus ora nos mira e asuntu di climate change, nos mester sa awe ku hepa e koi ta un fals alarm, pasobra dikon Dios a bisa ku e mundu lo no wòrdu destruí pa medio di awa. Ok, maske e sientífikonan sabí bisa, awe nos tin e Beibel inspirá pa Dios. Ok. Amen. Wak awo, Daniel dos 36 ta bisa, Esaki tabata e soño, awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Ok, aki nan bo ta mira un parti, despues di bo, esta kabes di oro, un otro reino. Despues di e otro reino, un di tres reino. Ok, despues kiko mas e ta bisa? Despues ta bin un di kuater, ku ta mes fuerte di heru, i finalmente e di kuater ei mes ta plama bai den e deri pianan i finalmente lo tin un parti heru i un parti klei. Dus nan lo trata, entonces esaki ta hopi bon si, pasobra nos ta bai bini riba dje, kaminda e ta bisa den e versíkulo 43, e ta bisa asinki, I ku bo a mira e heru Mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo meskla ku otro den simia di hende, ma nan lo no pega na otro, meskos ku heru no ta meskla ku klei. Oké, ora nos analisá e versíkulo 43, bo ta mira ku ki nan ke hasi, ki ke heru ke hasi. E ke trata di hasi, e ke uni, no ta bèrdat? Dus e ke, e ke, pasobra kòrda bon, e pal i pia tabata di heru ful, no, no ku klei. Pero dor el a pèrdè su poder el a meskla ku klei. Awor bo ta kere tin gana i ta klei meimei dje? No. E ke bira ful di heru bèk. Dus, e tin ku stablesé eigenlijk su reinado bèk. Den otro palabra, e lokual ku nos a skucha awe den media, e New World Order. Ta mir'é? Kaminda lo bay reina un gobièrnu bèk manera tabata promé den komienso di su reinado te ora el a pèrdè su poder. Oké. Pero Dios a bisa, esei lo no sosodé. Ke men eigenlijk e por yega asina leu sí, pero ora ke yega te kaminda Dios permitié, e piedra ta bin dal. Ke men e no ta bai keda ful ku e ta bai dominá pa largu ful. Ok, ban wak awo. E ta bisa asina aki, Daniel dos kuarenta òf dos 44, e ta bisa, I den e dianan di e reinan i e Dios di shelu lo lanta un reino, bo a mira esaki ta e piedra, ku lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper, meskos ku bo a mira un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru no ku man, i ku esaki a garna e heru, bròns, klei, e plata i e oro, e gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro, asina e soño ta bèrdat i su interpretashon ta di konfia. Keme awe nos ta konfia Dios, paso Dios su interpretashon ta di konfia. E ta bèrdat, manera el a bis'é, ta asina e ta. Awe nos ta mir'é ku e kos ta tuma lugá awe den Europa. Bo ta mir'é? Guera den Europa, kiko den Europa, Italia ta den Europa. Dus den Europa tin algu ta kushiná den e wea. Ok? Ban sigui wak e ora ei. Aki nan nos mira riba pantaya, nos mira e reino di Dios ta bai yena e tera, lo no pasa pa ningun otro rei. Wak awo. Rei Nabucodonosor ke la hasi konsekuentemente? Tira su kurpa abou na suela i a adorá Daniel. I Daniel a duna i a duna òrdu pa presentá un di e ofrendanan na dje un ofrenda i sensia di oló dushi, rei a kontestá Daniel i a bisa, Siguramente bo Dios ta e Dios di diosnan i e Señor di reinan i esun ku ta revelá misterio, ya ku bo por a revelá e misterio aki. Dus, ruman, un dje puntonan importante ta di profesia, ora ku nos ta dominá e profesia, dus ora nos komprondé e profesia, dor ku Dios ta bai duna nos e komprondementu, i ora nos por splika esaki manera Daniel a splik'é, no pa halsa nos mes, pero hende lo lo apseptá Dios, pasobra nan ta mira bèrdat, ta Dios so por revelá misterio, Dios so por hasi konosí loke ta bai tuma lugá. Oke. Ok, mas sobra net 10 minuut. Nos ta bai wak den e 10 minuutnan aki kon leu nos ta yega. Ok. E ta bisa, pues e palabra sigur di profesia, esta 2 Pedro 1 19, ta hiba e hende na alabá i adorá e Dios berdadero, komo ku e Dios berdadero ta e úniko ku konosé futuro, debí ku e mes ta den kontrol apsoluto. Nada ta sosodé sin ku Dios sa òf ku Dios permití, Mateo dies bintinuebe. Pues, tur onor i gloria ta wòrdu duná na e Dios Todopoderoso ora ku profesia wòrdu habrí dilanti di hende. P'esei, Dios a pronunsiá un bendishon tambe na esnan ku kiko? Tende, lesa òf paga tinu na loke ta skibí den dje. Tremendo awe, mi rumannan. Nos a mir'el, anto kinan nos por mira un ehèmpel riba pantaya tambe kon e reinonan aki, kon nan ta sigui otro i kon Dios a revelá esaki na e na e rei. Oké, dus awe nos ta yega na e parti aki Kaminda nos a mira ku e ora ei revelashon òf e palabra apokalipsis ta bini di e palabra griego apokalupsis, ku ta nifiká kiko? Ke ta nifiká? E ta nifiká revelashon, habri, kita e velo. Dus Dios revelando na mundu òf na su sirbidónan, mihó bisá, e kosnan ku ta bai sosodé pronto. A mir'é? Dus, profesia ta un don, manera ta bisa kinan, sobrenatural a traves di kual un persona por anunsiá un akontesimentu futuro. E palabra profesia ta derivá di latin ku yama a profetia i este, e bisa del griego. Aki nan ta bisa na griego, si bo pronunsi'é masha bon, propetia, ok, kasi menko. E ta bisa bo e ora ei, e libronan òf e buki di Apokalipsis usan la forma del relato, ok, ta usa e forma di relato pa desvelá, dus kita e velo di e kosnan relashoná ku Dios ku ta bai mas ayá di loke nos por abarká ku nos sinku sentidonan, kosnan komo las kosas re, bisa, kosas komo las realidades del cielo y el curso de la historia ke lleva a la salvacion lleva a la salvacion de Dios. Ok. Bueno, damos wak e ora ei. Sí, e ta bisa, atenshon! Mundu por yama studiadornan di profesia kiko? Fanátiko. Dikon? Pasobra nan ta bisa wak, nan ta trese teoria di konspirashon. Pero awe Beibel, manera nos sa, no ta silensios òf silensioso en kuantu tur loke ta pasando, siendo ku nos ta bezig ku enemigu invisibel ku nos no por gara, dor ku nos no ta mir'é, nos no por kue tene, awe un kos so a sobra nos. Kiko a sobra nos? Pa desmaskará e enemigu, i esei ta kiko? Profesia bíbliko. Pues nos mester di kiko? E bista profétiko pa nos por habri e historia di e mundu aki. P'esei Dios a bisa, Kaminda no tin vishon, ki ta pasa ku e pueblo? E tur frena e ta laga bai. Ma felis ta esun ku kiko? Warda e lei. E lei. Korekto. Nos a mira ei, dus awe, mi rumannan, nos tin e bendishon di tin e profesianan aki. I p'esei, den e lès siguiente, ok, nos ta bai sigui amplia riba dje, pasobra nos haña parti históriko di Daniel, kon bin awe nos por sa e futuro. Ok, anto otro siman nos ta bai, pasobra mi ke sigui bai den dje, pasobra loke ta bai bin awor ta hopi importante, pero mi tin ku splik'é trankil. Si mi bai rápida den dje, rumannan ta bai pèrdè e draad. Ok. Dus, laat mi djis bèk un ratu i laat mi para kinanan. Dus e ta bai bisa, nos lo bai studia studia aki ku e e materialnan ku esta nos Beibel, bukinan di profesia ku nos tin ku ta konektá ku Beibel mes lógikamente, komentario bíbliko i tambe nos konkordansia bíbliko pa nos por saka afó e kontesimentunan ku ta tuma lugá. Oké, dus awenochi un kos nos a saka afó te asina leu, ku Dios konosé futuro. E Dios ku ami i abo ta sirbi ta un Dios ku sa ki ta bai pasa no solamente ku Merka, Roma, etc. Pero tambe ku nos bida personal. A mire, e ta un pers, p'esei ta bisa na ingles, es un personal savior, un salbador personal, ke men Dios ta un Dios pa nos personalmente, e ta obra den nos bida. Dus awe, ken mas nos tin pa nos por konfia awe? Ken mas ruman ta kere ku nos por konfia di henter nos kurason awe ku wowo será? Ha? Únikamente Hesus. Hesus so, un ta bèrdat? Anto e ora ei, e ora ei mi kier a djis lesa tòg Mateo dies bintinuebe. Anto mi ta gusta kon e ta bis'é, Mateo dies bintinuebe. Mi ta bai terminá ku dos versíkulo masha bunita mes. Dies bintinuebe. Ke, si tin un ruman tin e por les'é, Mateo dies bintinuebe. Sí, tin tin e? Ya, dale numa. Mateo 10, 29. Sí. Um, Sorry. Dos mòfi no ta wòrdu bendí pa un sèn, i ni un di nan lo no kai na suela si no ta e boluntat di boso Tata. Ok. Amen. A mira ke men Dios sa hasta di e bestianan ki ta pasa ku nan. Ke men no tin nada skondí um, pa Dios. Dios ta tene kuenta ku tur tur kos. Awo, pregunta, ken sa kuantu kabei nan tin riba nan kabes? Niun hende. Niun hende, bo por konta nan, no? Bo ta kuminsa, bo por ku, ora bo flektu nan na un na seis, bo por konta kuantu flektu bo tin. Pero den e flektu bo por konta kuantu drachi kabei bo tin. Wak awo. Versíkulo 30. Asta e drachinan di kabei riba boso kabes tur ta kontá. Bo a mir'é? Anto e bai bisa, P'esei no tene miedu, boso bal mas ku un kantidat di mòfi. Ke men, si Dios sa ki ta pasa ku e mòfinan, si Dios sa ki ta pasa ku e bichi bou di tera, anto yori kuantu mas nos ku ta ser humano, ku Hesus a muri p'e, Juan tres dieseis, entregá su bida p'e, no bal mas ku e mòfinan aki. No ta bèrdat? Warda un ratu, mi no e e. Mi wak dikon mi ta mi telefòn a paga ta kon. No, mi telefòn mi a paga. Ok, ta nada. Sa dikon el a paga pero el a paga si. Si rumannan mi a kai afó un rato kinan riba mi telefòn pero leba mi ta rumannan skucha mi? Rumannan ta tende mi? Si ok si riba mi mi telefòn mi kisa a paga dus no ta nada yo rumannan ta skucha mi via djesei. Yori nos ta bai terminá. Dus awe nos sabe ku Dios, e Dios ku nos ta sirbi, por revelá i nos por konfia 100% den e Dios aki. Meimei di e problemanan di e mundu aki, Dios a demostrá ku e konosé kada un drachi riba nos kabes. Ki maravioso, no ta bèrdat? Dus k'esei awe nos ta bai sera den orashon. I nos ta bai konfia Dios den e problemanan ku ta bai tuma, ku ta tumando lugá aki. I kere mi ruman, nos ta den tempu hopi difísil awaki, anke ainda ta parse di ta nos ta supel den dje, pero rumannan sa si ku tur preisnan ta subi ketu bai, no ta bèrdat? I esei ta nifiká ku nos ta bai pasa òf hopi hende lo bai pasa den duru financieramente hamber na diferente lugar y nan a mustra caba con prijsnan den supermercado ta subiendo y lo bay subi mas ainda. Dus nos ta den un tempo critico cu nos tin cu depende 100% riba Dios. Ok, laga nos ban den un palabra di oracion. Nos ta reza. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, pa tur, tur lokual ku abo ta hasi. Tata di amor, bo a demostrá den e studio aki ku nos ta tin awenochi ku primeramente ku abo tin e kòntròl di e mundu aki. Apesar di tur e kosnan, e menasanan ku nos ta tende rondó di nos, e, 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 e preisnan ku ta subi altamente, Señor, pero bo a mustra nos den tur esei E hustu su pan ku su awa ta sigurá. Bo a sigurá un pan pa nos, un awa pa nos, i bo konosé nos situashon eigel. Bo konosé kada drachi riba nos kabes. Ta nifiká bo konosé nos kompletamente. P'esei awe, Señor, permití ku nos konfiansa den bo por bira mas fuerte. Nos fe den bo, Señor, por revivá. I asina nos konfia abo ku konosé futuro, e fin, for di e komienso. Danki Señor di tin abo komo nos Dios, nos Salbador, nos guia. i esun ku ta bai hiba nos den eternidat. Danki Señor, benshoná kada ruman ku a subi den e Zoom awe i a partisipá Señor, i asina ku nos tur por a kome for di e pan di bida awe nochi. Danki Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.